Yn it slaad. Cornelia is oan it wurk yn de grientetún. Se skept en skoffelet. Tomke en Romke stean dernei te sjen. Sa, dat is wer klear. No sil ik noch wat griente krije foar aanst. Wat was dit, Tomke? Slaad as woarteltsjes? Slaad. Moai. Dan snij ik in kropke slaad foar de tún. Nee, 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 dy net. Der sit in slak op. Wat hindert dat no? Do bist toch net bang foar in slakje wol? Ik waskje de griente dadelijk en dan binne alle bisten fuort. Aanst lekker slaad ite mei tomaat en paprika. En mei slasaus en in aike. Ah, do hast al sin oan wat, hear ik wol. Ik sil gau mei it iten begjinne. In skoftke letter sitte se by de tafel. Bakte jirpels. Sa. In gehakbal en slaad. Lekker ite, Tomke. Lekker ite, Cornelia. Tomke yt earst de gehakbal op, dan de jirpeltsjes. Oh, lekker. It slaad bewarret er foar it lêst. Ynienen giet de bel fan de foardoar. Oh, wat ferfelend. Krekt no't we sitte te iten. Oh, ik sil der gau hinne. Yt mar lekker troch, Tomke. Tomke pjukt wat slaadbledsjes oan de foarke en docht se yn 'e mûle. Mar as er wer in hapke nimme sil, sjocht er wat frjemds op syn board lizzen. Hé, der sit in gek ding yn myn slaad. Lech. Romke springt op 'e stoel en koekeloert op 'e tafel. Dat moat er sjen. Wat is dat dan? Ja, ik wit it net. It is lang en grien. In augurkje? Ja, sa liket it wol. Mar dan mei poatsjes. In augurk mei poatsjes? Dat kin net. Oh, ik wit it al. It is in rûp. Mei de foarke skept er de rûp foarsichtich út it slaad. De rûp beweecht net mear. Wêr moat ik no mei hinne? Romke betinkt in moai grapke. Toch mar yn Cornelia har slaad. Sy fynt beesten yn 't slaad net slim, seit se. Oh, ja, dat is leuk. Tomke lit de rûp op Cornelia har board falle. Sa. Hy skept der wat slaadbledsjes oerhinne. Klear. Dan moat se wachtsje. Nei in skoftke komt Cornelia werom. Wat duorret dat lang? Moatst mar gau ite, Cornelia. Ja, begjin mar mei it slaad. Ja. Cornelia nimt earst in hap fan de jirpeltsjes. Dêrnei yt se de gehakbal op. Dan skoot se wat slaad op 'e foarke. De rûp sjocht se net. Tomke en Romke sitte nei har te sjen. Wannear soe se dy rûp no fine? Hoechsto dyn iten net mear, Tomke? Oh, jawol. Tomke begjint gau te iten. Mar hy hâldt Cornelia goed yn 'e gaten. Se skept wer in foarke fol slaad. De rûp hat se noch hieltyd net sjoen. Tomke fynt it sa spannend. As Cornelia de mûle leech hat, krijt se noch wat slaad. Hearlik! En wer sjocht se de rûp net. No. It duorret Tomke te lang. Hy kin him net langer stilhâlde. Cornelia, hasto soms ek in augurkje yn dyn slaad? In augurkje? Nee, dat leau ik net. Se skept it slaad om en om. En dan? Hè? Dan sjocht se de rûp. Ja, dêr is dyn augurkje. Cornelia skrikt derfan. Mei in fiis gesicht seit se. Jakkes noch oan ta, in rûp yn myn iten. Se skoot it board dalik fuort. Oh, Ik ha gjin sin oan iten mear. Mar dan sjocht se it gesicht fan Tomke en de kop fan Romke. Wat ha dy in wille? Oh, jim wisten it. Hasto dy rûp op myn board lein, Tomke? Ja, hy siet yn myn slaad. Mar do fynst bisten yn it slaad toch net slim? Moai grapke fan Tomke, Kornelia. Dan begjint Kornelia te laitsjen. Wat bisto in dikke boef, Tomke. Kornelia krijt har board. Se skoot de rûp mei it slaad yn in leech skaaltsje. Sa, ik jou myn iten wol oan de hinnen. Dy fine it wol lekker. En dy rûp dan? Dy mei se ek wol. Hinnen bin gek op lytse bistjes. Mar Tomke betinkt ynienen wat betters. Mei ik dy rûp wol ha? Dan lit ik him oan juf Klaske sjen. En dan fertel ik har fan myn grapke. Kornelia laket. No, goed. Se krijt dalik in potsje út de kast. Dêr komt de rûp yn. No, hjir is dy rûp. Mar Net stikem yn juf Klaske har iten dwaan, hear. Nee. Nee. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.